Aşkım. Hadi sen git artık. Gider miyim? Giderim. Size iyi eğlenceler yenge. Ben gidiyorum. Bana artık yenge deme, biz toprakla ayrıldık Ali. İyi madem. İyi eğlenceler eks yenge. Kazanız mübarek olsun aşkım. Hadi Allah muzaffer etsin. Haydi. Zeynep. Ne oldu? Sirkeyi almadık. Şalgamı da unuttuk. Şalgamsız olmaz. Ahududuyu da almadık. Ahududu mu? Ne komik söylemesi. Ahududu, ahududu, ahudu. Denesene. Ahududu, ahududu, Ahududu. ahududu. Neyse, ahududusuz kızlar gecesine asla izin veremem. Ahudusuz kız gecesi olmaz. Hadi Zeynep. Ya ne gerek var şimdi ahududuya, ahududuya? Ya Gonca bir ahududumuz olmasın mı? Allah aşkına arkadaşlar, siz neyin peşindesiniz? Ahududunun. Kız kıza güzel bir gece geçirmeyelim mi canım? Yani neyin peşinde olacağız ki? Haydi, hadi. Geliyoruz. Bunlar kesin bir iş çeviriyor ama... göreceğiz. Bir şey lazım mı diye sormadık ki. Ulan benim telefon çalıyor, utanacağım. Ali ne yapıyorsun kardeşim orada? İyiyim toprağım. Sen ne yapıyorsun? Ya ne güzel çiçekler. Kimi aldın ya? Nurbanu'yu aldım. Sen niye evde değilsin? Ya biz bugün Yavuz'la granola bisküvi yiyorduk. Benim de canım çekti. Bakkala gideyim de alayım dedim. Sende bir haller var ama. Ya yok bende ne hal olacak ya. Bak sen şimdi eve gir. Ben bisküviyi alayım. Gelirim şimdi zaten. Sana alalım mı? Böyle ayırıyorsun ki ortasındaki sadece kremasını yiyorsun, pek bir tatlı oluyor. Alma kardeşim alma. Sen hızlıca kendine al gel. Benim de çok vaktim yok. Erken çıkmam lazım. Tamam ben hemen geliyorum zaten. Hadi. Haydi. Geldiler. Toprak. Gonca.